Hello friends, welcome to my video. Aji etu mati aru bi ekta mati loi kena ase. Etu triangle laga shape te ase, triangle shape te na mati tu. Etu pillar ase, etu pillar para loi kena utu banana tree, etu laga back side, etu laga back side te ase. Piche te dekhai dibo, aste aste jabo. Ete para loi kena, ete 12,000, 13,000 square feet ase. To etu ene ghor tu bia hoise, etia manu naboha hoise na. Etu aru etu chuka room tu tinta ase, hoile bi etu tu ene charibi lagise koile etu tu bhangai dibo. Aru ete ase, etu triangle la shape te na. Etu bi rasta ase de, etu under Chumukedima district, etu Mahikam village te ase, Mahikam. Rasta tu etu ase, black topping tu utu juntu etu rasta last ase, etu tu black topping ase. Just 300 feet enika nishina ase de. To ete bi rasta ase. Mati tu etu, ete eku leveling nalage. Level kuribole eku nalage, sida ghor uthabole paribo. Etu village council road ase. Sabi, ete road aru tate enika rasta etu ase. 12 to 13,000 square feet ase ete mati. Price tu 7 lakhs. Tate para negotiable kuri dibo. Kunba manu interested thakise koile, contact number dibo, tate phone kuribi, nohole bi ene inbox kuribi koi kena etu bi janai di ase. Etu pillar ase, ephale laga na. Etu ase de, mati tu. 7 lakhs, tate para negotiable kuri dibo. Mati tu bishi bhal jaga ase. Mati tu triangle la shape te ase, hoile bi mati chutu nohoi, dangor ase. Ete aram se ghor laga, nohole bi kiba kibi la ghor banabole aram se design tu olai jabo. To iman toke kuribo. Ne kunba interested thakise koile, etu tu location tu under Chumukedima district, Mahikam village te ase. Aru price tu 7 lakhs, square feet tu 12 to 13,000 square feet ase. Etu la bitor te.